Ahan mamakta Miriel giming seli top sinila sige marikay digi mayamo bika sen bias nei kong no na taram no okseri mayangi mafom do kudol tamjena bagida makta ya itam bakhari bawari sige shatru ka taramari shuba sharu da podo na laksari hoksik mayam puna wari makha se taminarasi ahing sabuki matamni shana kholdani yum masida hoksik tumdre wa haibu laingam kaktani Apisna tungkri, manai ri singa tu su tungkri, asom na lai paria tu su, krok na kong kai tumli, yum masig mapal da manai ri ba ani hek lek lam tu su, ngasi digi lek andre laingam. Tumba yada digi laingam, olang un sound na lai, ma ki masha sining sa suru hon ba suware, manakong pangi ay sale, paidaw fangi kupsan kri. Masidigi omsak na dun laingam, puklaw na hawgalai. Ay kisha siya handak numit karaniya sila hongot liba akong basibu karino. Kayam ko ina ay asikipiyom sila laigani. Ay sa sila matik mayay kaya mangi matamdagi yawri haiba ay nadikhangi. Ado ba hausik paw kudum sen mangamda ba sige mayay na. Ay asi taswan mamiway maoy doon nga si paw walerikli. Nga si dikhang ganidra. Ay nga si magdada. Ay itik yay pum magpudo pangam na ba ay sanging tagani. Tumbaga yada ni laingam sumtring na tokli mamang thonga do hang tokli hairiga tap na nga sila mi thongal tam na thorakli ay koi no na laibong sari ba lampak asida ay gisagi sanging targi lampak ado tam na lagi lampak ado gi maya isa bong magtada laingam ning sa sur sang na hon tharaga mak sumtring na liya pagalay ay itik iyay pum magpudok na ay sipu pai bang ngam na ba amuk hotnadaba yadabani kari aina saurangna matamda kakta malem matiya thakta paikhat pangamba aduga atai matamdana aina isagi matik mayai khudum sen mangamda ya haiduna ngam phallong sungal adu ahan ba chongkhat mamakta khara wangna di chongkhat pangom pairi haire amuk ka sulai magi padruk launa tasin mga kong yay sili ba tuda dumang yay sili ba niko ako iba sila nung sit warang sili o kadu tabi ba natin Isha si karahan sagat handa tabani haidana lampak asiya ako ay badam uru lai ngay siya mamay tangdadi ma wakal lama kanglak tuna lampak asiya dagi ma miting sum na laibong nga masari ba do madumay kay tam na yeng mit na kupada laibong nga sige managtam na ay sa tabayada pa ni kangaw na kudak tamang mamit asi usyali haidana laibong nga sige managtam na siya sila pa ni ado kangaw na nung sit kay mamang tanalay nga masisila pa laibong nga sige managtam yawran. Kari ko siya no, yam na ontok na tuna sin kaya. O, ay itik yay, tuna yang na sin pasong mangambi itik yay do, hausik pang naglaba. Adoy patara ba di, ay na hausik pudo pang amri ba si. Ay pay pang ambagi, matik mayay si kakta nga ay rabra. Adoy patara ba di, ay hay na lang, hangoy tong sangasong masi mga ay, pan hay na so. Ado magna fanakan no na basu masasi pai khalu ta ko lo hai basu ya yaram di masa mathanda tinbi kang yam no sauning ba hai do airak lam su yam no sai na ba matik ya isim kari do gi sanchari banoda hai na kutum si na ta si laga malayam lai mai na kutum maduna thilli makoi lampak sige maya isi tin matam da thak ni pani lampak si thangna wai kopta hauna ro na ai na laingam gi makut yet oi ani makado may po kum na lang trik lagli. Matudi makut kutum tasili hairega. Oirum nakanda malangda kutum maduna tingi. Maki makut kutum di maramado. Oirum nakalda panasang na pairega satki. Yetlom da muktili. Yetlom da may buloy na kutum maramado pairega satki. Matudi kudak talaga. Malayam layma isidagi. Palang na songkali. Hangdag tinga saya makay song da panawang na song lambududagi. Yam na wang na songkalagli lang. Makoi laibong isari basi masidagi kara kasik hena wang kalagli haraudo na laingam makong pitring ka thangna bai kupta madudagi hena wang na sungkhat pa paikat pangamda badagi laimai padrak launa targa lampak maya idu upang na tasil nakhang du diation kay tarang sali he ay ngamdi ngamle na kara makai di paikat pa sungkhat pa amok khona tabaya daban hay na laing mit na kupada lampak asidagi yam na athuba ayang mo matamda makoi kulla sige akoy basi tarela thon ksin man nakay laingam gi sin mo matamda yam na thona yang na sin manamli da seng na haira badi masi sin manati
Masasi makong laymay da tieng dabi kit bui taw pa iriban. Mahak na di siyali hay na kanjariban. Tangami kumta makoy tonga ala du chekpal la du sujelaga lainga mado uprag namuk tashin. Mamay da hanagti ipul inay na puntay tay. Ash, siwa siramganida. Kamay tawri ba nung kangdini ay nasiyang mada asok yam ni yang liba sibo. Kanadi kulla sige ako ibida siya na yung kaidiga sujaluro ba di punto ito ibatay. Nung pukturela somda may kaitam lagi dahi. Hayan laingam nung pukturela somda amuk kasut siyan boy tao riga pa ito na lakli. Nung pukturela torba na to yaw baga laingam gi masasi niya tabo gumtaw. Mata masita maki masadagi musin mo sauro ba lainil amudo gi matik mi ayro thorak le tap tapno. Aduga laingam gi akoy bada maray tasya laga laikri. Laingam madu uro badagi maki masagi matik yayasi kaji kadik taray na kudum sanjan mangam silak pagi maulito. Kangaw na tanggabay kupta mami alo sum na yeng le hayraga. Nung pukturela sige torbando upami kaya hauribdo madugi may kaitam na palaw na sungkan. Usha urin singaduda makong aduro nit laga mak masaro tao boy tawraga siyan mangamli. Nung pukturela sige panayam sang na mahagturban da horibo utak aduda usha urel da nit songboy boy tawraga laan. Tanglaway kupta maki masasi apinga apay boy na palaw na sungkan. Hantak ti panayam sang na nungudola ti ataktagi songkalakli laing amado. Kajik tagi mak na songkalakli basi panayam na wangkalak gumto. Mama ito na makari yung taro matamda. Uri kulla sige akoy bumbudo. Ay na songkalakli basi panayam wangli na. Masyado tol hayo na amok malayam laymay tam na tataraki hayo na tawi. Hantak mukti laing ang maki makut yet oy ani magtukutum tasin na mukri. Aduga masingkapom na magpudok le hayo. Wait hayo na kang tatarak po dudigi. May kaisyom na. Mak tarang marang aduda pay na tao pangamlay. Ay pay pangamlay. Ay matik mayay ay kudum san mangamlay. Ay pay pangamlay. Matan na tasyung malang at yatak aduda kway raulaw. Tangna pamikop talayang maki mayong may kaitam na pahit na lak. Maki ingkola dada potado na layri ba to. Layangam na pahit na lak ba to nung kalagayang. Layangam makoy gisumanga dada pok lang na tarik masyado hay piti tol hay ni. Mani nga sige ahingi matamasida layangam. Malang pal na pahit bang amagi matik na ay kudum san mangamkay. Masyado haraw tayo magaloy na pop tarat na imong adum sang na pot hakiram. Ahingi matamasida nakalamarom na mayumi amadi sapaba. Uhay kaya na palaba upal mataktakari hayag usaw urel amam na ngata na ahing supasitum dakay. Wari kaya sari. Mayumi asinasu maki pipli ngay dagina. Maki maray bagtira ba mamato na yoglak hibagi punsiwari pum na sapabagi mafamilirami. Sapaba sinasu makoy na karam na kunjamiyam tabakullama oiram badagi. Kunja kun mga kaklay hauna. Karam tauna. Hingsaya itamagi kulpom na mga hantakan badudagi. Ingawri ba no kay bado. Wari pom na magtamlo. Tang na bamikop ta mayong biyasi. Wakal na magkanglak-lak na. Usyado ta ngaragi hiblam badagi. Uklaw na hawgalai. Aduga. Sapa ba? Kay dore mayong bi. Adug tahari badi. Karilay rabagi. Sapa ba? Ay hausik tada. Tada ning singlagli. Kariwano nang naningsingli ba ko? Lao, pantaraga na. Wari sana bagi matam laitri. Taha na mayumbi na. Tawra ka mo nga doon sa pabado ngakpa na kamting kri. Hausik magkoy kudagda. Ukado na kumtagri. Aduga mayumbi sina. Maki isagol pot hado na layri ba si madubo haudok lami ahingi matamasida. Isagol takta mayumbi songat kri. Sapa ba si songkat lohay at ingit bilay. Sapa ba si songat kirang. Mayumbi na. Lising uway na isagol taruk aduga pulap na nungudulat yatak na paikalaklik. Isagol ang mamdani makoy anina tong liba to. Sabaw sinangat pa magaloy na kaday to mayumbi ay koy na sat kaduri ba sibaw. Ang natahari ba to na parigino. Sapa ba ay koy na hogsik sat kaduri ba si atay mafamda nati. Adi di kaday to no hayro na mafamdo yauragan na nakakanglo da. Mayumbi ay ngonda hayro. Pantharagano ay kangnang manalang tak nari haymani. Mayombi kumlam na mang na tong liba isagol adugo mang tanang pakat kay.
Sapabasu mayombi matung inari asum lepa laitana makha maikaya somda paiduna lakli mayomi na purukliba maikaya somda atai sagol singadusu matung inaduna lakli bani mamai thangda makhoina lakli basi kadai waidunu hairaba khanda mayombi na isagol mapi aduga ihana na thengna kiba singmai marung kon ki mamafam adu purakli Shagol taruga dusu makhoina hana laifam oibani na ikhang bekhangi mayombi ishagol masadu gi mathakti song thakri aduga mafam adugi koibade koina leiragi yengli saphabana kayoragi mayombi nangna sukta ha tahari wasibu saphaba mafam asida ishagol taruk asigi marung kona onkibani makhoigi marung onthokna saukhraban ishagol taruk asigi marum pum namak sanagi machugum sanangak Isagol taruk asigi marum maku pum namak sana ngaktan madubu khongkol libani aina lakliba kari sanagi marum madudagi olak nai khoina tongi bu usik asi oirakibani haiba mani aduga hausik amata lairamdriba si kadai setkraba sano ai isagol gi marum maku sana sing asi maki mafamda mathau yamna tariban nan makai makhak masigi maramda akau parai salure mayombi tingkon ki mama fumaduda makhong sang ting thoklaga mahak wakhal mada tauri mamita sumapi rasili kayorogi mayombi lairamdri adu kayorabagi ai khoina mafum asida lakli basibu madubu kayamuk yamna nangi punsida maru oibagini mayombi na shaphaba ai isagol taruk asigi maku sanado aina seksil na thamgadabani Isagol mapi aduna aingonda nahanwai sinabirakibani nanga aiga haukraba punsi wari sumlinaraka matamda aina ningsinglakibani nahan makhaide akau parai saluri karigumba makhoigi maru makuado aina seksinna mafam sana thambatarabadi aiga isagol taruk asibusu aina matam kuina sangna punsi nung sangna pun mangamgani mahakaloina bangamgani haibasi loina bangamgani haibase gi mama dun aingonda ingit pina taklambani hairambani adubu hausikti madu pumna mang afam sida lairamdri mayombi isagol mapi adu di mirol thokprani mirol di thokti adubu aina haibadi mahak loina khangi aduga mahang ingit tawna haibasu aina loina makhangi parisya mayombi adugi namakta ningsa thiruranu yen sumangai nganu sumangai marumdai olak libang ngakten marumdagi masa on kraba matungda maruma ku adu di kanana thoina thina di langthok na nongkhang saire laina bang ngaktanin saphaba sau usek nganu yen gamana banate isagol ase lairam len gi usek ni miram lena sida lairaramani makoya sibu yeng thiba makoi bum kalak kamjauba miram lena sida masing thingam nangai lai haibase aingonda sumata madu da takpiram khibani asumni isagol taruk adugi sanagi makudu fangrabada mayombi ningba kairami mamai thangda mafam asida lairamdabadagi isagol taruk adugi manamda tongna makhoigi hanagi laifam adu tamna laklami mayombi amadi saphabasu asum tawnu urak asida matam kuina sangna laiba yadabanina makhoigi su laifam ama yumda oidabasu sem sarasi haidana tanarami ahinga simadi makhoi animakto sungtum tumlamdi Nakalamaromna kamdauriba purel kulani makhoini yeknaba oikraba asengba khanglakpadagi umangwamangi mingambani matauni hayana tawribado hausik phawba karisu landaraktre makhoida ayada pantauraktre hayana mani amadi sing sanglan ngammi kunge kunja pom namak ningaidana tumlibani nongaramdai matamasida adubo tamthiraba mabuk luraba singnu adugi kuladu da laiba kulakba manai masel kayaga loinadura landaba lakla lay purin koda purel kuli awang may kay kunjila somdagi makhoina lumdan layray purel kula sida puluk hupchin aray ba tomtat na hat kadawani ahing mathawai pan mi hai ba do mathamlaroi dabani haina makhoi loina mak haina duna laglibani somna krok na kong haitumli Kula ko gimanay maroy singa dusu numidang palita na ngak ngay haibagi wani makuta kulay pawat na makoy masi da uinaraga layban anamani awangi kunjila somdagi laklebani na purel ko gimaning ising da hawriba sidi hidag singa do makoy na su kangli
ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯂꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝ ꯊꯌꯣꯝ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯣꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯠꯂꯝ ꯃꯔꯨ ꯃꯔꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯨꯛꯂꯝ 미오이 카라나 시디 히다가도 마코이기 마쿠 tamna 홀란크리 아두가 마쿠타 마틱사부 쿨라이 파이바 라미 오이리바 미오 싱가드나 보레al 쿨라시다 짱신나 란다바 하우다바기 시엠 샤두나 라이 아두가 농안 토락바나 한크리 농아라 카마탐다디 보레al 쿨기 쿨락바 마니야드슈 하우락레 하이레가 막 학상 사절 따우나 땡리 양링리 ngasi기 numisi manisi masasi yaman nungayibagum na tawkri anam ahasu dusu pungkok-koglak-pugum mabuk tahi-tahi kang labaduga loyna na mak sajil tawri naan makaydi asum naga sajil tawiba nati singsanglan ng bido torak le hayraga mapuroy bagi mabuk ikang-kang na nobab na taro maro onbagum na sajil tawriba ni hayda na tawriba do ubada nokpado loykri manina nipi 아이는 신 마호사 나타나 작상사죠 강도우 더럽시다 난게 녹닝이 보이래 아이기 망다 농알람다이기 쿨라이 빠이바 라미가 야 아이 탄다가 람바나라미니 아드나 아이 쇼미캅 톡락바데기 농알람다이두데기 학상사죠 강도우 동닝락다나 신보 송보 온보 토이보 수망시다 사나리바 신이니 오 사나비우 호나비우 아이는 하이드라 마두기 앙앙바 신작 아도 샤루가누 하이드나 낭네 핵 야다 카이 아둑 얌로바 보라 아니 호마도 나탄다 샤가 샤다 카이 샤키바니 마두 샤다 바데기 샤 엔상 샤락 바데기 하우직 나 샤도 하느기 비밤다 한질락 람나가니네 와칼도 슈나 하이링이다 오 하이드니 핵다 심능기 하우야 마두나 란다락 람이마 코이기 부레ල් 콜라시다 nong namang bugum itak na humsila pugum makol wang lawda tabada makoy chap lepi purel kulak mani karinu nipi hayana mani kajik sing na bapugli nipi imong sida sang silaga layro thong siya na lon silo kadai ay kuchu tangle na do kadai ayon prop chensin kay aduga tang sangani kag makulata na nama pai jing sang lam yimisu kang lem masidi 란다락바니 하이바도 마두데기 마코이 토롱토롱 옥시나 론실라가 라이크 아쇼음나 보레al 코이 군진 아왕 군진주기 따이바 군자 미암기 욤 찡톡 군자 싱 푸바 핫바 욤 마이 타바 따라리 쿨락기 라미 싱 수쿠다 아시다 마쿠다 쿨라이 파이나라가 란다락리바 얌크라바 호야마두가 람바나람 아두 마코이 싱기 마빵갈다기 란다락리바 마코이 미야마시니 헤나 아쇼기 마틱 마빵갈 칼람 마니야도수 셀락리 아두가 우리 막 마타우 사나람리바 거기 굴라고도는 리싱 오이레가 군자 마야암가 로이나도는 라미 땡고 사나 마푸마시데 란다락람리바도 마그 센찬나 앙아가 방나 타진닝아이 오이드라 라나마 마육나람 부레알 콜리 라미 싱니바 싱도 마욤 센톡나라가 마사기 마두 마사 이무는 간나바기다 막다 라나도 굴란 탱나람 마코이디 아셋 밥 비주얼 싱도 시라가 라그리바 asom chinung adudagi lakliba lanmi sing adudi anambana thangna yandada paksang loidaba safi lanpi singna loina sesinari ukak uraina hakpa makhong makut sing makak uri warina kisalaga jol oina sili makokta sukarigo makan lauraba sagi saru makong upi nongalakpa na hali haidra huya masi hanna makhoy kulda satkigada pamalam aduga thoina nongalakpa singaina lan tawudabagi layrambaga chap manakre yami onthokna lakliba makhoi miyamado purel khoi khunja miyam sidagi saruk ani muksang yenkali lakliba miyamado purel khol sidi miyamna yamdrabani hausikti mamangi matamduga hairurabadi mioi sani muki pibamdani hausik laiba angang bi pulapna tharaga laklibaduna mioi samri mu ayu asire hekta 마니야도수 아래방 방금 부톡라가 아무나 아마 현진나들이 깐날란 바나니 막시 살이 차라가 떠오르고 오이버니 너시 각다 학상 서절 또 오이러버수 야암나 까나바 하이브도 오이러 락리바 란다르리바 마코이미암게 리싱 पुरेल 오이리바두디 마닝다 숨숨 라이타기 아 마닝다 마 예응레가 라이르시데 히다케야 호리오 싱마두기 싱도들 리베 하이르가 마 광미라가
Manairoising aduna purel kollasibu ising isaw thomselakpugumna thonsinna hatla sanu loina tumna ngasidi loisela sanu hain makhwang ilaga yenga lai makhoi marol su harau te amna manairoising asida pangal thauna hapa wahai kaya na law khong tumna halu makhoi amata thamma yaroi ai kutta pai ba saur bu utup nungdum kaya yali ba nungdum kaya kisali basina amuk thawa na makhoi kholi khunjari pungtoi toi gani ai kula hai siki da bakana le nang mani mali amasida amai ba tolengi masani hai na sau thuk saba mi fatta mani nang su aina hat aga da mani ai khoibo na hak na han thaba thak te yeng laga miding tham mani na itau sin da gau sin na raga ai khoi khulgi thok saba sanari ba kaya suna khoigi hinsang na pi singa dok ona duna anirak su khrabani 아한번 탱나바다 낭부 아이는 구둠 짠닝바 뽀키 아니락 탱나바 시라니 낭부 아이는 하독닝바 뽀리 돔나 할루 굴라치면 돔나 핫그다바니 했다 앙아고 펑글 보레오 굴기 라미 싱아도 속부pan 뭐 시바나바 꽁가 여름 뭐 시르기 니비 파워 야우나 사피 란피 세신 나라가 란 마팅 빵나바 뭐 코이수 상시락 Lanmi kaya na masing tingam na thomselak paduda mawa mapuro yo masa masu kaya yauri banina ni pising da sulai bangam lakte ngasi ikhang khangogan ising zaro sau silak pugom na sau silak hauya masin landarak pasida maniya da su wakal do menman ta akidaban kulak pising sanglan ngambi masani pa duga kuna imong modu dalai maki yongge akoi bada manayo iba ani ohumna ngak seliban makuta matik sab kulai paire haira Asomna kamdawri maniyedo mahak masado sok thaba awaba dun hengali mabuk tu naga inthok laga laibani masado na han kai awaba thaba ka tawru dabani tumbaga sabaga ngak ta tawrabani mapangal khara sonsin magum taw lakleba hawya mar adudagi mi kayamadi makhoina so halaban miyo yankhai buki sangde makoi purel go miyo kontra muksu adumak ayu asida sikri Mani masada gariguma makakangning singaklam Aina igodo pakang mamaki mafamdagi mayek makoyedo ay famda sinabi na ba nizero na pagadra hausik ti bibirak laray Aina ibado gilaybong ka na kuire ay rok magtabok karataba Siyum na hiring ay manigi may kaitam na Saure bu utop nungdum kaya kisilibado langaklam Kanana lang aki haybabu Landarak liba makoy miyang lusing purel oy riba ni pado nga sa ising katelip lamado maksulan yaw ko dabagi lani mayamang ado sangak na kula ko maniya sige may kaitam na lang manigi masha mabuk mapado sabsa na tuman mani fanasang na makum ko choros-rosing na malay maay da paitok lagatay kudak sang wang saura bangkok ta kukan tupi upa ina lola ba purit lipa ud masugi kuday sirpa Korum tong manipado aduga maki kulay do lakole hayraga maniya sida amuk thom tharake haydna taw hatok lagi sini maki wakal da khali basi thangnam mikuk to manisu hutlauna lai thokre aduga makut kutum ta sele hayraga nipa sigi mareng juma pa sida sapu kana thilak aduna mareng juma pa du da thilak padigi nipa du gi makuta pairamba nungdum kaya ya la sauru utu badasu malem lai mai da thadakri 아니야도 쿨라 야마도시 야오구나 샤마 방을 부통나라가 묵나바 호레 아마도시 마니다 마밋 카나 이행이 마니수 생하고 가야 속타부두고 로이는 마밋 카나 니파시리 쿨라바 아니 막시 나칼데 헥다 마사기 아레바 마방을 부독라가 묵나리바니 이타익 타자루드나 이싱이 사우 헨갈락 봄네 헨젠나 보레ල් 쿨라시다 란다락 바시부 낙바 아니 소라로이 코염 라이슈망하이 마시 카나기 마라우노 Manigi maral oigadoribra Natragana Konjamiya masina Jingong masida tariba Makoy kanglup singa siga kusham narubagi maral oigadoribra Marol mari faunadravasyo Amanasu manina makoy busi tawoidabani Makoy masak maral lautok na bakot nabani haydana kali Aduga manina Makoy asibu kudum sannabagi damakta Hayriba miyoy kanglup asida hotnarakbani haydana kali Tashingna mani yuhoy kulgi kunjamiya masinadi isam samna potka ona bagi tawadu tawruban aduga amaromda yamna laira atol tangna tarak laijariba kungi kunja singa sinadi potka ona ba saraga makoy singi maral matum chupai pasina ba khonarak lebani haibagi wakalla sida siriban
amana sumarol phaunada amana sumarol phaunada maniga hairiba khulak pasiga tap tange phuthanaraklami mani di sok thaba wabana loirabani amadudi mapangal samukali sok thaba laiti mani asibu thangat tan malayam le mai dup thadari mani fana ware sok thare hairawasu maki mateng pangna kana su laitrabani mangna su arai mapangal phutok laga makhya sikle hairaga nipa sibu mahang aseng matanja yenging na phuthara nungsan yakna sarakpa matamasida amuksu nokning libasu landarak liba khunja singamadi purel khungi khunja si makuta matiksa bu khulai painare haire ikeng nai mu taina landanak mamado haunaru banaidra amaga sap lenak nakal amamda loina sen thoknak mani amadi khulak pa amadu gadi lepa laidana hojik phau mukthatnai kanna yainar mani ne nang ai gi khulla sida landarak pa aina nangu marup amani oina khalluba aduga nangna aikoi gi khulla sida landarak pa amaduna shu makhoi gi marol da hai nakhoi nai khoi gi khul bu khudong saba lawrga sanalu papum namak sum thok lok thok pa loire hairega ai khoi bu hatok nabagi damak ta sinmani adu mangna nakhoi gi khulla sisu ai khoi na lokselaga ni hain hai amana ngang liba do marol mari de phauna banati asung ngang nari bani oi ani suma pa sanari basu makok ani makto sapu kana amana amada tok hayin sujan nakri makol phana wi ka haidin la ani makto longkhak long wakhol ta na loina mak lek thakhi yamna nukning li basu nakal digi manai singu sanguk le hainaga makoi khulak po oi ba sing du singthokhiram ising thadana laknari haibaga tawbaga makoi puril khulla sigi sarum ahum thokku gi manungda saruk amadi mapung phana landarak liba singa sina manghan kai mioi kontra hena sikhaban myung kai su mai thadokpa hekta sidokpa pungsai saina laibana konghai nungsana yakna sagalak pasida haunaro banaidana la lemnari basi karigi damaktano haiba kanana su khangnadi makhoi masana phawa angakna ba puknari nya ki matungda wakhal tarak lemani manina manai roiba amada nakhoi tabra masigi khulak pasi araiba nathi makhoina kariguma matamda aikhoi purel khulla siba tarai na thaduk laga maral yasena hanki ga dabalaiti makhoina lami sing su yambagi mate aikhoi puren khulla se pungthuk thupsen da loisen gi haidan khalakani aduna na khoi namit na sing na laiga dabani yaiba makoi khunja sing asi tumna hana ba khona ga dabani shumna makhoi masiala do nakal da unkhan aduna lai lakni ba khulak patna su mani asibu hatna di tok laroi haina maki utu nung kayana ki sanba yana tawri batuda makhul aduna nan makhya se ga mani adu de yengun laiba madamashida ikhang hodana mani hoi gi khullasi yuar habugumna thak ni thakli lakni ba landar li ba makhoi singado angak pa amaga loina paktha na laina hulgi Juar habugum niglak liba mosi makoi masada yam ngaklam makoi kulgi kulak po oi badana o mangogi masakni juar hairak liba sina takpani ai khoi makha tana lan phang na bagi matam leitri inaisha ai khoi lana sibuki dana samai leiraga sen badinati adu bai khoi gi ipa ipo hangtak tagi sanari gi matung inna tanna lan thengnaringi matamna oirabasu kariguma juar harak labadi lan thamadu thadoktuno aikoi ning halaga satkadabani ansin ba ama haibani haidana gaurabasu kauji hausanu makha tana matang sida aikoina lanba naru batarabadi aikoi kaktamak maikiba nanglaga tokani masi aikoi ipa ipo hangtaktagi satnarak labas satnabi law halasi haina makoi singado haunarbuna ayuna samai leiraga loina mak mari satka mani dingnak laga yenglaga lehori satkibado aduga simasu khangli makhoi gi nungsup singa sida thari ba sidi dagda pungkok makok tarak yunglaga lairi ba singa du ore mani maksima thamoi sokna nungai siramdi adu matanga sida mahaki mapangal su thokta bagum tawna satkriba singa sibu karamna tanaraga makhoi na landarugan lani haire lak liba landarak liba makhoi na thanga yam hene yam panina mani su prok sakna makhya singna amuk tangdi hayuna khallaga le horam numisigi nungsana haigalakpa pung taraga henjelaka matamasida maika yamaromdana amukam dawri laingam mado matamasi khakta de yahoragli ahing chupadu mahakti lai sarurabani yahoragli haiga mahaki matau lai pariga pukmin pangminaram itau lai pari itau ngai koi khulla si damak to khonna biri ba mateng pangle ba singasi
Mama nairaba aingondadi kudolamani. Adubu itaw ngasidi itawgi aina pangthoki khalliba thabak adusu pangthokpigi matam oirakli. Lai parido khol khara kalap laingamdo mana yai khatli hadu khangbadagi. Ining thau. Kari aigi damakta pangthokpigadaba haibi o ining thau. Itaw lai pari. Nangi hanagi na kulladuda hanjanjana. Nangi su anaubo kullama kunpan kun siamna. Laijaru bagi damak ngasidigi aina kullasi thadokna. Satlo haibagi ya thangado tau tharabani itaw. Itaw tau tharabani itaw. Itaw laingam. Kari haiba. Asyengbagirani ining thau. Mani. Asyengbagini. Yengu aigi saning omai kaida. Ay koina kanba haibadada puba ngamliba. Ngaurunabi sagolasi. Itawgi mafamda aina pituklabani. Itawgi mafamda aina sinarabani. Masibu kungnet nare hairgi itaw. Itawgi hanadagi yum laifam kulladuda maikai tamlo. Tawgi nauna kun siemduna nauna kun panuna hingba ngamba oibiyo. Uwe itawna aigi mateng hek mathaw taraka matamda ngaurunabi sagolasi. Aigi naga thabiro. Matamaduda itawna aigi mateng mathaw tare haibadu khangladuna ai sumitna kupada itawgi manak yausaraki. Lai paridi angakpa thajada manadari thankri. Kullasi matang sida mahakna thadokningmasu pamdribani. Adubu mataw laingam kullasi ningthaw haibadu oiraribanina maang haibadu mak lai pari yaba tarami. Ayu asida mahakna set chaba chana thaknaba podyong kayama makhoi miyamna yombiri. Kunja kharasu lai pari satkani tabada aroyo bidai pinabagidamakta wakhal nungaitana laknarami. Laingamna itaw lai pari. Itaw bu aigi kullasida laihaningdana tanba nati. Adubu itaw isu kullama kunpana laigaduribanina. Itaw gidamak ningba thungangini haidana sari wasakibado kuklage haidana natawna poramasi silakbani. Laingam haujikti mahaki masanupi mayombi thiba satpa tarabasu masase malang palda paina tawna satpa ngamlabagi kudum sellabanina sagolasi mathaw tadre khanduna lai pari pithuklibani. Lai parisu lagiba khunja singadubu yenga aigi nungsiraba sana kullasi khunja miyamsing ngasidi itha thajadana ikhangkhangawduna itaw kulakpa laingamna aibu mafamasi thadokduna isagi kullama khulingna kullama khunpana lainabagi tamakta ayaba ya thangadu taw tharakli. Maramasina ay kullasi thadokduna satpa tari. Aigi nungsiraba khunja singsu kullasida nungaina laibiu aidi kullasi aigi pongmafam lamdamni haiduna kanjarurabani. Adubu aigisu asyengba pongmafam lamdam haibadu lairarabanina satpa tari. Aingonda waro puklawba laibirama singchu kokpiyuko matang matam saraba kanda amu khunja miyamgu unakisi thengnakisido. Sumna lai parialsu laingam amadi apisanagang hak pumen pauminare khunja miyamgi mafamdagi bidai lawri haira ngawrona bi sagoladda maki makhul lairibadugi maikai tamna setlu haidana mahang sagoladugi manakong murum son khabada kudakta sagola sina hairibadugi maikai tamna puduna chatkri. Laingam nokfet tawna lehawi. Aigi ningba madi thungsaredana. Taw lai pari mahang kullasida kuithana makhata na lai tharubagi. Wahan tok laiti. Maramdi mahaksu kullamagi kulakpa am oina nungaina pangaduriba punsini. Aina aigi khara thabak tohan minaina ithangamagum sisinabadudi. Aigi itaw mak oina kanjabanina pamdi. Madumak ani khunja miyamna sumasigi damakta aingona waro puklawba laibigano. Ining thawna tawba thabaksina aikhoi miyamgini saphagadabanni aikhoina karisu lana khanba laiti hayan khunja miyamsu loinamak hainaraklami. Adubu laingamgi manako ngasidi nongmagi khujanba asumasum helaklibani. Mangna iput melubadagi mayaina masana hausi khangjatabagi wani. Nakalamaromna kamdawri nungthilgi matam yausilakpa nungsana sap yungakpa matamda amaiba torainado mak mureng sapi lanpiyado sisinkre. Kariguma mai thongaduda maka lambam sutari. Akiloina bi anida hairam taklamba amata tawdi hairabadi yarakloi haibagia kari kadai bunu mahakna satkaduriba. Sana ko nung ngasigi mapala somna thorakle hairaga nongadulati athak yakaya hanmane hek saphonglakpa mai kayado munnegna malang thakta paikhatkri. Adubu thawai lakpadudi mapana satkribadu uhurabani. Maksu
Sana ko nung adudagi sentorak lay hayraga mapana malang pana paidron sa kribadubo nungai tani yeng na lehoy. Mata masimagda may kaya marom na nagkamdaw riba iba daw kaupro makakising-gising mangda karong daw hausikti taibang wakala daw narang ningsing kiba dudagi nga sinahina amok kabuk ningsing laklay mahang masya magkula magikulag pa oy na matumasalay na tamyat hel kul kauba amada nungay na laylami nungay na palami hay ba daw ningsing laklay asyum na taibang wakalda nga siri pa siya na ningsing laklay na han makaidagiti Karigida mag-assume na tazita na ningsing magliban o kay matamda. Iba daw kauro makakita ko siya. Aki matambak na manayro iba sinasiyan at song na kaya maoy na miwoy mamahak na layba daw. Iyeng mangamdra doon na iba daw bitaw siya lan kumiyong matagi. Tap na. Karong mahak daw. Taibang miwoy bigay lang walang gaylaw rakli. Masyada mafiya madatong breloy na matamang kuy bagi mamangda. Kayo ola ko matamdo de siya gay krabanina. Taibang makag ola ko matamda. Masya ingat ang naafing na fay oy na kuwak pigituan fawa hanjalanjan niyeng sirikaro mahak na tawram liba sibu karino layram liba sinakaday din o kaya puglaw na hugaling sing masigising sa ko iba diyang mamatamda mahang nakangli iba daw ko bro makising mahang ni kaya daw ay na layram liba sibu kaday din o mayet ang mamaring bala dadag kaya daw kaya na siki bagi yakul na dudi maram siya na targa lagiban iba daw ko bro gising mahang sida ay ginong siraba kunja singdi ay giloy nabi simla na kadayda Simla hay din syukaw madudagi mang iba daw ko bro sing sige sana po mamda hoba una pak na pan ba pambiya dugi manak siyang silaga manado himi hayraga tong mang uri na kisan na mag pijola masana shit na lirami adu karong taybang wakal laklak pa taybang miwoy ba maula kamata masidari makisuma kulla hay betul layri banina karam tong na mafum sila layram libano men man ta si trabanina mak makul tamya tel kul may kay tam na kong salagi hay din wakal sap yung nalip kay karong do kari ko mahang na tamya tel kul layram mafum maduda yorok laba matamda kari oy kada ba amadi purum tel de layri ba maki loy nabi amadi kunja singa tengnara matamda na karam kibam do oyra kadriba masi kakta sunati karong masama sibu amok hanna kay jinglay do hoduna kay jaw sibu walak laroy ra